khia. June ci dektak mawk hi na. Kha 8 kha August kha ni 20. Tuni nuamtak a hong zangsak i biak Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Bible study pen nuamsa mahmah hang ei mataw. Piancil pen thupi tektek ei. No zong na sim kikkik leu cin maw? Kei bang sim kikkik ing inah ka theih loh theih beh ing. Ka tel loh tel beh ing. Inah tuni banga study ka bawl mai nipi bang cianga hih ding, nipi ki 25 ni pe Piancil a lian 29 hi a khat hi zaw in cin. Bang pen Jacob in a zi nihna Leah pen kum 7 a thalawh khitteh a pa in a pia pan hi lo inah, a piak khitteh kum 7 a thalawh ahi lam tel sansan e. Nidangin bel kum 7 pen Leah a unu thalawh e, a unu tenpih in tua khitteh kum 7 thalawh in cianga a nau a pia hi lo. Pia pah lel. Tua khitteh kum 7 na sepsak, a gawmah kum 14 bel hi veve maw? Cih bangin ah, Lai Siangtho kei nangawn in ah zong ka sim phatphat leh, Piancil lian 29 hi a khat hi in ah, tua khat in ah kilim gen ci ni. Haleh masa in ah eitek dingto in ah ki-apna nei ni in ah, naupangte zong pil lua maw, kikhangto mahmah ei. Khantohna lam hong manawhsak ei Topan, tate zong thupi thei lua maw, thungetna i vekin ki-apna nei ni in ah, tua khitteh Halleluiah thum vei ci se ni, nei thum vei tua hun pansuak ni, ki-apna nei masa ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei, tuni nangman thupha hong pia in ah, aw, nipi ni nuamtak zang thei ding thupha nong piakna lungdamna lianpi kong ko uh hi. Na Kha Siangtho makaih inla, Topa ka hunte uh, tunin Piancil Lai Siangtho, Topa a buppi in kihilh zo kei mah le hong zong, Topa tuni in ah, aw, ka zawhna tan ciangciang Topa tuni in ah nong ompih man lungdam ung. Tunin Topa, Piancil 7, 8, 9, 10 teng Topa tomcingin kigen ding ka hih manun, a lamdangin Topa Kha Siangtho sathau nilh inla, hong telsak la hong theisak behbeh lai ta in. Na vangliatna tawh hong tuam inla, na Kha Siangtho makaih in, keima muk le kamte, aw le lungsim teng zangin, a za ngai online pan ahi zongin, offline pan ahi zongin, tua hih biakinn sung a za ngai mite a dingin nangma thu sung nopsakna hong hisak ngiat ta in. Kha lamah khanlawhna, kip semsemna, Khazih tel semsemna thupha hong hisak ngiat ta in. Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi. Halleluiah thum vei ci ni le, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Nuam thei thei in tuni le. Halleluiah. Ken lawmte in a tawi nuamsa in, ken a tawi lo nuamsa in maw. Bil khawng a koih ziau, nak kam hi khawng kha a belh ziau om le zong a ut lai hi veng aw, tawi gen thadah maw. Maih, maih hi lai belh khawng a neih a om le zong hong zonsak leu cin lungdam mahmah ding hi. Kilungdam mahmah ding hi cih dan khat. Tuni pen Piancil a lian 6 pan 10 dong a tomah a la dih ve. Tua ahih cianga vaibah zong khah leng a hoih ding hi na, tom in ah hong pai ni na, a Lai Siangtho munte no ei le ei tekin sim thei teh sim dingin ngaihsun khol kengin, na ciapteh nop vua le zong na ciamteh un la. Khatna ah tuicin tun ma khuahun. Bang hanga tanglai mite kum 900, kum 700, kum 800 dam hiam cih leh, a kigen loh hangin a tamzaw in a upna ah tuicin tun ma in ah khuahun pen khat bek hi ding hi ci. Guah zong zu nai lo hi ci. Tua hi cianga Noah in guah zu ding a cih ciang min a up lohna pen guah zu peuhmah khente guah na cih bang hiam? koi lai pan pai ding hiam cih zong amau um thei lo. A muh ngei loh, a zak ngei loh thu ahih cianga tuicin tun ma in ah khuahun pen khat bek hi a, hoih mahmah ahih manin ah leitungah nat tawm, zinling cihte, thuneru cihte, huihpi gialpi cihte, vuksah vukpan cihte om lo, vukzu cihte om nai lo. Tua ahih manin tuicin tun ma ciangciang khuahun pen khat bek hi-in hoih mahmah ahih manin ah mite nuntak sau hi cih a tomin ah a ciamteh ni. Tuicin tun ma khuahun pen guah bangzah vei, kum khat in bangzah vei zu ci ta? Zu lo maw? Na sia lua ei. Tuicin tun ma khuahun pen kibang cih khat bek hi ding hi. Mual le guam zong hih zah a omte a ki-um khol lo. Om phial mah le zong tui khang vanvan in ah, tui kiamkiam in ah cih bang om lo ding a kingaihsun maw? Lai Siangtho siamte in ah, a Lai Siangtho lian ah tua bang lian a om loh hanga tuicin tun khit thupiang a et ciangin om lo ding hi cih khatna tua gen ni. Tuicin tun ma khuahun tua hanga mi kum tampipi dam. Tulaitak tampipi a dam loh natna tam pen gentehna pneumonia, pneumonia pen thei maw? A so a e pat ci Kawlte in en pen en pneumonia ci ni ei, ei Mangpau zang zaw ci ni ei. Tuap vot in tuap bawksak thei, zawmsak thei, tuap sung natna khat. Tua pen i ngah loh nadingin a zaw diakin ah kisil gawp, guah thuak gawpin tua cia, lo, kisil gawp lo, guah thuak gawpin ci kukan khawng bual, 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 bualin, tete kisil siang in ah kihah siang loin tua ci om suak leng pneumonia piang. I tua cih leh zong kisil siset dingin ah, i puante, i nikte laih siset dingin ah, tua khit cianga zatang bang ne dingin ah hi leh hoih maw? Tua pana asthma zong piang thei. Tua khat. Tete kum tamte bel a khuahun hang bek hi lo, nek le dawn a vot lua sawh tam dawn thei maw? A vot i duh hang maw? Kei tuma kum 10 lai hinteh, Costco ah, Franklin a Costco ah, zikhe a khum mahmah, hoih mah, hih ciacia a amau sampel a na koih e. Ken tua zikhe pen a vot tua dan thei loin ka kamah thakhat a koihsuk, ka valh leh ka lai vot cih tak a vot mawk ka hih lai-ah si dektak hi veng. Si hi leng bel zong zumhuai peuhmah dih maw? Na cih tak a na zet a tua a lengkawm teng kipei dek na, hai sai ci kei. Ciangah ka la valh suk khit ciah hi lam a tun khit teh hong dam kei le bel. Hih bang cia le cia a la kigen le zong a zumhuai mahmah dih khat hi na. Zikhe khawng cia liak de maw? A tawn pia pet gawp a valh gawp dih dan hi lo. I tua pen na lel mahmah dan ve. Tua in a si lo ka hih manin Topa min phat hang ei. Khut beng gawp dih nei tua zong. Khuahun vai gen pongpong ei te maw? Pilna khat ci nei, kikepsiamna khat kei zong a kikemsiam khol lo khat tak hi na. Tua hi cianga pian, lo, tuicin tun ma, Noah hun ma, Piancil lian 6 ma hun ciangciang pen mite a thawtdam pen khuahun khat bek, khuahun hoih mahmah hi cih tua khatna gen ni. A nihna, Pasian tate i cih in kua hiam a ci nuam heng a het lai ken hong bawl taktak kei kha ing a. Piancil lian 6 a neu 2, Pasian tapate in mite tanute tenpihna tawh siattatna bawl ci maw? Thupi mahmah ei hih. Lai Siangtho a tamzaw pen vantung mite Pasian tate ci. Ahi hanga Mark a lian 12, a 25 ah Topa Jesu in ah hoih hilhcian e. Vantung mite guh le tang nei lo, numei le pasal hihna nei lo. Tua hi ciah vantung mi pen mihing tawh genteh theihna om lo ci. Tua hi ciangah hih Piancil lian 6 a neu 2na ah Pasian taten leitung mite tenpih a siattatna tawh leitung bawl ahih manin ah leitung ka hahsiang ding hi ci-a Noah kiang gen ci ni, a Lai Siangthote no na sim un la mailamah. A cih pen tua Pasian ta hi, a kibuaipih mahmah. Kibuaipih mahmah. Pasian ta ci-a, vantung mite pen Pasian ta hi cih a lawhna pen Late sung khawng, Lai Siangtho sung tampi tak om. Ahi hanga zi nei ding, pasal nei ding, suan le khak nei dinga vantung mite Pasian bawl lo ahi. A bawl hun khat zong om lo. Tua pen evidence dingin ah ken Marku a lian 12na a Topa Jesu in a gen cianna khat kong lak bek ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian tate a cih pen vantung mite hi lo cih limlim pen ei Pentecostal mi le a tamzaw Khristiante in kisang lo ahi ve, vantung mite kisang kiuhkeuh lo. Ahi hanga banga kilai hiam cih leh khang a kisut ciangin ah, Lai Siangtho ah khang a sut ciangin ah Pasian a biak khang a kisut suksuk a, tua lakah Adam ta Kain zong kisut nawn lo, Abel la si kisut nawn lo. Abel tanga Pasian a phat a piang Seth suan le khakte Pasian tate ci-a hih Lai Siangtho ah kila hi, kigen hi. Vantung mite in zi nei thei lo, ta nei thei lo, nu le pa nei thei lo. Tua hi ciah kua hiam hih Pasian ta cih pen tuni-in ah en i san theih dingin ah ei Khristian taktakte in ah Pasian ta cih pen Seth suan le khakte Pasian ta kici hi. Tua ahih manin hihte in ah mi Seth suan le khak lo mi tampi tak pha khin ta maw, tampi a tam khin ta, tuate pen tenpih ahih manin ah Pasian a lungkim lo. Tua hi ciangah tuni-in zong ei zong bang ci ta, Topa'n upna tampi bawl loin khat bek a bawlna a etsakna hi ve. Pawlkhatte in thu khual mahmah in mi lungkimsak ci diam aw, thu thei, a vala thei, thu khual dawi tawh thu hong gengen thei e. Vangam tun nading pen lam tampi om hi. Bang hang hiam cih leh America tun zong pawlkhatte tenbaw tawh tung hi, pawlkhatte refugee tawh tung hi, pawlkhatte I-20 tawh tung hi, pawlkhatte visit visa tawh tung hi. America i tun ciang, America hi veve hi, ci-in tua I-20 tawh a tungte pen gentehna in pawlpi min khat lo sakin tua banga gen mawk e. Lai Siangtho tua bang kigen lo maw. Tua hi cianga tua bang khawng gen cianga khutbet dih hi lo ve maw. Amen zong mawk cih dih hi lo. Tua hi cianga tuni-in ah Jesu in ah eite pen tuam vilvel a om ding, biakpiakna tawh kisai a mi tawh kipawl zau gawp lo ding cih a gengenna, na a sakna tua hi. Satan tawh i kitenkhak ding a na a sakna. Tua hi cianga tuni-in ah hih lai-ah Seth suan le khakte pen Pasian tate kici hi. Piancil lian 6na ah maw, tam gen leng i hun in cin lote ken nawhsuk ta ning ei. Thumna ah Noah tenbaw bawlna thu. Noah tenbaw bawlna thu i theih nop leh Piancil lian 6na 15 pan 16na sim vo. Gentehna in ah a lui sungah tong 300 ci-in ah sau ding ci-in, tun tong sanga pi dan maw, rural a cih khat hi lo hia, pi dan, Mangten bang ci lei lo maw. O neu lan rural ci-in ah tua pi maw, feet, foot, feet. Pi 400 le pi 50 sau ding, pi 75 tong 50 zai ding, tong 30 sang ding, pi 45 sang ding, dawl thum bawl ding, kongvang khat bawl ding. A bawl dan ding pen tua a gen sitset ahi ve. Ken hih a sungah om a bawl dan dingte hong gen nuam nawn lo zaw in ah, a yang hih pen a thupit dan ah gupna a etsakna hi. Gupna a etsakna hi in ah, Peter laikhak nihna zong na ki-at pah in cin. Peter laikhak masa hi zaw, thumna 21na na at in ah, tengbaw, Noah in tengbaw a etsakna tui in mite a gupkhiat mah bangin ah Jesu Khrist min tawh tuiphumna in ah eite a dingin suahtakna hong etsakna lim ahih manin tui a kiphum hi a cih maw. Tua pen a omsate gen gen lo zaw ding in ah. Ken tunin hi la ka deih leuleu in ah, a om lo gen nuam se, a om lo. Noah tengbaw Pasian in, Noah kiang tengbaw a bawlsak in ah, a bawl ding zah lian bek mah bawl omsak e. A gen bek mah omsak. Khatna ah, a kisam mahmah a bawlsak lote in ka cih in ah, a hawlna. Noah tengbaw ah a hawlna Topan bawlsak lo. Bang hang hiam cih leh tengbaw aman hawl lo ding, Pasian hawl ding cihna hi. Tua ciang i nuntakna khawng maw, i tengbupi pawlpi khawng pen Khazih in hong hawl kul e. Eite a hawl ding khawng ah i kingaihsut khak leh van vai, Malaysia te cih dan leh, Malaysia Zomite cih dan leh vaisah mahmah thei. En i hawl sawm tentan leh i mah i lungkham ding. Pasian in Noah tengbaw bawl in a hawlna bawl ken. Bawl in ci lo ahih ciang bawl ken a ci hi pai. A nihna, kong a kilhna bawl ken ci. Kongkhak khat bawl ding, kilh lo ding. Bang hang hiam cih leh a sung pan kilh khuan Pasian phal lo. Tengbaw sungah a lut khit uh ciangin kong pen Pasian in a pualam pan dang ci-a khaksak ci. Amen. Halleluiah. Aina, en hong thei in, en khak thei leng, tui om, tui hong khantoh teh, hong kha leng kia ding, ganhing teng taikhia ding, maw? Lau, a lau teng taikhia, a lau lote bel mit sisi lel ven cin maw, tengbaw sungah ihmu hithiat de a lau lo, mihing kibang lo maw? A patau baih mahmah om e. Mihing mai nipi khawnga hun ding khawng tu banga a patau baih mahmah om e. Mi patau baihte pen hi laplap e, a hun ngak zo lo. A ianga a patau thei vet lo a, a hun a nai cing ta leh a phawk thei lo zong om veve. Ko mi tel mahmah, appointment khawng paipih, a hun cing kei ta, nik le puan zong laih nai lo. Hong tum phot aw, coffee dawn phot ni a ci khawng om e. A iang pawlkhatte la nai 10 sat in zingsang nai 7 khawng sam ta e maw. Kihawm thei leu cin hoih mah di ven cih khat om e. Tua hi cianga kong maw a sunglam pan a kalhna Pasian bawlsak lo. A pualam pan kalhna zong bawlsak lo. A hangin amau mahmah zong a ta Ham bang amah a ommawh mahmah khat hi in maw. Denta gen nin Ham. A ommawh mahmah khat ahih cianga ei zong kibang lo e maw. Nai 2 sunga hi thei leh a kipei nuam om a. Nai 3 a ianga pawlkhat pen tukih keih lel cih om e. A pawi tua dana om ahih cianga Topan Noah tengbaw a kong a khakna bawlsak lo. Pasian in khaksak e. Amen. Halleluiah. Bang hang? Aman hong thei lo dia Pasian khaksak. A hon hun a cin mateng Topan khaksak. Tua hi cianga kong a kilhna bawl lo. A mailam a muh nading a etna bawlsak lo. Ei bang mawtaw i tuan ciang a mai a kimuh lo a hi thei lo ven maw, mawtaw i hawl kul ahih cianga. Tua hi cianga a mailam a vang, a pualam mahmah et nadinga Topan bawl khuan pia lo. Aman zong bawl lo pah hi ve. Ei hi leng koici khuadak dia, guahzui le en koici theih dia ci ding hi ve. Tua pen bang hang? Thu um mite pen tuu bang ding cihna hi ve. Tuu bang ding. Tuu pen maw, khuadak khuakha kha lo. A hawlpa en. A hawlpa pai pai a pai. A hawlpa in guam a kan le man zong kan pong hi ve. A dian le diang hi lel. Tua hi cianga tuninah khuakha lua, bilpil lua, kim le paam en lua cih khawng maw hong buaisak ei. Thu khawng a man i theih khit nak leh a man zaw om tam cia kankan cih khawng maw, paikhelh na dia kankan hi ta. Man zaw ci bang nawn lo. A man khat om leh a man hi ta. Tua hi cianga upna i cih tua dan mah. Pilna hoih in a iang khuakha lua, thu thei lua in lausak, hong lungkiasak, hong lunghimawhsak cih om e. Tua hi ciah tua pen Topan deih lo hi cianga tembaw bitsak mahmah hi. Halleluiah. Khuavak muh nading koih lo hi. A mai a muh nading koih lo hi. Anhuan buk koihsak lo, dailen buk koihsak lo, meivak pia lo. A om lo maw, kisam ka sak. No at beh lo cin a dang om lai dia. Koici hih cih pen en thei lo maw. Pasian vanglian dai cianga. Sawtpi tak la om maw, ganhing nam khempeuh tawh om inah. Tua hi ciah tuate omsak lo ding a cih pen a man, tua leh ko koih la dai leng ding ci tuan lo ve. An ne leng sabuai kisam lo ding maw ci tuan lo. Phun vet lo, pau vet lo, amen. Noah in thu mang ei, halleluiah. A kisam bawl in a cih teng bek mah bawl. Hih zong kisam ding hi ve aw, bangci ding hi ve aw cih pen a man patau vet lo. Tua hi cianga Noah tembaw bawl dan mahmah in zong ei thu um mite thuman huai sa ing. Halleluiah. Tua zong, tua zong cih khawng Pasian in a val zong pia lo, a kicing lo ding zong pia lo, a hun zui in na sem maw. Pasian nasep theih dan pen a lamdangpi khatah ngaihsun leucin, sehnel kapah Israel mite kum 40 a pai pen a khe uh zong bawk lo, a khedap uh zong sia lo, a puante zong sia lo, a ngeka bulh pen amah lette khedap in zong khangkhang lel e maw. Tua dan ahih cianga, tua hileh kidong leng, tua leh amau dai leng lo maw ci leng, tuate Pasian nasep ei tawh kisai lo. A leng phial, a leng lo phial ahi zong, an a huan, a huan lo phial ahi zong Pasian nasep hi ta maw. Pasian huih tawh a gilvahsak nuam le zong ama thu hi lel. Tua hi cianga, tua ciang pen nong dotna dan inah nong dot khak dih ahi ua le ken tua ciang bel ken tavuan la lo ve. A yang a kisam i sak a bawl loh pen i theih kul. Tua i theihna in eite tha hong piak kul. A bawl ding, a bawl dan pen na na sim vo cih tua thumna. Lina ah tuicin tunna thu pen a lian 7 le 8 ah limtak na sim vo. Piancil a lian 7 le 8. A lian 9na ah Noah le Noahte a paikhiat uh cianga Pasian in thu a piak om e. Dena ka gen beh ding khat om e, hiah tun suak kik ah. Bang hanga mite Noah hun ma-in, tuicin tun ma-in kum tamtam hiam cih leh, Noah a paikhiat a lian 9 ahih ma-in ah mite in sa ne lo. Sa ne kiukiu lo. Sa nek huan Pasian pia lo. Nek dia zong ngaihsun lo. Bang hang Pasian in pia lo ahih cianga, anteh bek singgah theipuam anteh bek ne ahih cianga tua in zong a cidamsak hi cih tua zong kimu maw. A yanga lian 9 cianga Noah thu a piakna khatah singgah khempeuh, gamsa ganhing khempeuh ne un ci mawk ahih cianga, tuni-a en sa ne pampam ta maw. Sa lo a an ne thei tam het lo. Sa pa kei leh an a ne lo ngam vive ve tu laitak ei pawl maw. Tua hi teh Mangten bang meh cih kammal nei nawn lo. Bang ne ci. Aksa. A buh bang cih zong om nawn lo. A pau uh maw, no bang meh cih Mangpau a dong leu cin, om nawn lo di, om nawn lo di. Tua ciangah hih lai-ah khatah tua ma ciang pen sa kine lo ahih maninah mite zong a kum uh tam cidam. Tua khitteh Piancil lian 9 khitteh Noah Pasian in sa nesak ta, tuicin tungsak nawn lo ding, thuciam bawl ci ne. Tua ciangin a neu nihna ah bang gen hi a hiam cih leh, Noah-te innkuan teenbaw sungah a om pen tuicin cun tunna thu maw? I tomlak peuhmah hinah ni 377 ci zen ei. Teenbaw sungah ni 365 kum khat ci leng kum khat val teenbaw sungah om ci. Kum khat val tembaw sungah om a, an kihuan mel lo a om pen a phunphun loh bel ham lamdang mahmah hi maw, thu a man dan. Piancil lian 7, 4 le 20, a neu 4 le a neu 24, a lian 8, 3, a lian 8 mah 13 pan 19. Hih pen a thu a theihhuai mahmah thu maw. Tuicin tung in ah sun 40 le zan 40 guah. Tuicin a tun ma-in amau ni sagih sungah tembaw sung om ta, tembaw Topa'n kong khaksak, tua khit ciang guah hong zu ziahziah. Sun 40 le zan 40 guah zu. Guah a zuk cianga tui hong khangto, a pusuah dong, a ni a kituat ciangin ni 377 hi. Pi 400 le pi 50 sunga ni 377 sung gan khempeuh le amau giat a om a, a pusuah cianga biakna tau a pia a lungdam mahmah pen ei hi le bang hi ci tam? Haksa i sak hun tam di, phunphun di maw? Hih cia sung nangawn ah nai 3 sung, nai 4 sung i om zong kikem zo lo ci leng. A yang ei bel Noah sang tam zaw ci limlim leng zong gual zo lel hangin maw? Tua hi cianga ngaihsut huai mahmah. Noah te innkuan ahi i gen cianga minute 1 sunga kizo pian napi in ah, a tembaw bawl mahmah zong kum 120. A tembaw sungah om zong ni 377, kum khat val om lai. Amau innkuan bek hi lo, ganhing namkim tawh om cih bang dan ahih manin ah tua zong kong hel hi. A ngana ci ni. Noah in meihal biakpiakna a pia masa penpen le lokhawm masa penpen hi ci maw? Noah pen biakpiakna, meihal biakpiakna le lo a kho masa penpen ahi ve. Tua hi cianga zom suak vet ding in ah, lo a khawh mana, a man Pasian in ne in na khempeuh ne thei ci ahih cianga, nek thei dia tuamtuam bawl thei gah, khaicite bawl a gah khempeuh, lenggah khempeuh bawl in ah, zu khawng a zong bawl, zu cihte ei zu dan zong hi liang sam kei vakin, a chuzi, juice bawl ci leng zong nuam, zak nop zom a pulpit tung panin ah, lenggah juice, aw, a lo, grape juice bawl ei ve. Grape juice bawl ei cianga khatvei zu na kham pengpang maw, Noah zong. Tua hi na den te gen sung hi. Tua hi cianga Lai Siangtho sunga biakpiakna pia masa pen, ei lo, meihal biakpiakna pia masa penpen kua hiam cih leh Noah. Lo kho masa penpen kua hiam cih leh Noah. Cih i ciapteh dih tua ka deih mana nga suk hi ngei. Lai Siangtho sungah lo kho masa penpen kua hiam leh Noah. Tu mahmah gen hi sam hi ven. Thei sam mah lo dia. An lungdam ei. A gukna ah nuamsa peuhmah veng aw ken. Halleluiah. Tun mailamah ingsa zong, homework zong kipia leng hoih inteh. Lai Siangtho sim ding maw, Piancil kisimsak ding. Tun hih bang sim leng sau veve ciang a Piancil lian 6 pan a neu 10 hi mawk in, kei hoihsak a kong tomkaih mah hi. Gukna ah, Noah kum 950 dam hi ci. Noah khang thu pen Piancil a lian 10 sungah ki-at sisai. Bang hanga khang thu ken gengen ka hi ciam le thupi lua. Khang thu maw? Khang thu thupi mahmah. Maw lo. Jesu a pian nadingin a kigen ciangin Jesu khang tangthu in hih bang ahi hi mahte in tua tawh at suk pah ahi ve. Kimawk pian lo. Thumte zong maw kimawk pian lo. Khristian tangthu a ki-at ciangin ah Pentecost, tu laitak Khristiante maw, Khristian a man Pentecost pana kisut lian ahi ve. Tua pana a kisut lo khang thu pen Khristian khang thu kici thei nawn lo. Tua ciangah khang thu a thupi mahmah. Noah in ah Sem tawh Ham tawh Jafet tawh nei in ah, Sem suan le khakte bel a zaw deuh in ah, Jews te, Arab mite, Assyrian te, Aramean te, Phoenician te hi zaw deuh hi, ci ziau ni. Nihna, Ham i suante pen Ethiopia te, Egypt te, Canaan te, Philistine te, Babylon te, Africa le nisuahna lam pawlkhat ci-in ah, pawlkhatte nisuahna lam pen India lamte huam khasak e, India hi ding hi a ci ai ve. India zong Kala i cihte pawlkhat vom mai te maw. A ianga hih lai-ah Ham suante vom khin tuan lo. Egypt khawng zong vom tuan lo. A iang tua a skin tawh kisai gen man lo ding. Thumna ah Jafet suante pen Media te, Greek te, Cyprus te, Europe, Asian cih lam hi a, nisuahna lam hong huam zaw deuh hi cih a tamzaw upna. Kei zong ka gen hang a mi a tamzaw i laibu pana ka at hin maw, hih banga ki-um hi ci. Tua hi leh tuni-in ah gukna tua teng ciamteh hangin ah, a sagihna hi ei ka gen nop. Minute 1 om velval se le. A sagihna hong khin to pak dih vo. Minute 2 khawng hong kawm mai vo. Hehpihna tawh worship te hong thum ngaungau ngei. A sagihna maw, Ham pen Noah zukham, a pa zukham a muh ciangin ah zahko a, a naute gelin, a sanggamte gelin, a naute gel ci, a sanggamte gelin ah zahko loin hih ci, bawl ci ni. Noah a zukham pan a khanlawh cianga, zukham hi ciang pawlkhat pen khua phawk mahmah hi. A pil lo a kineih hin maw, zukham khawng simmawh det lo, pil mahmah. Pawlkhat a lungsim pen thuak zaw hatna nei om, a hatna nei vet lo om, kilaih lian bek hin. A kham a khanlawh cianga hong pilto in ah hong phawk ci ni. Bang hanga Ham hamsiat lo a sila dinga Kanaan hamsiat hiam? Hi ei, thu a kanten a buaipih mahmah. Tua hun in ah a tamzaw le kei i laisimna ka up pen hih lian ahi ve. Ham pen amau unau ah a youngest, a tatum pen ahi ve. Sem, Ham, Jafet ci ci napi in ah a Ham a lai ta. Amau lai a ciangah ama a u pen at, a nau pen at cih mah om lo. A tuaktuak at ahi ve. Tua hi ciangah Jafet a nau pen en sasa e. Ham pen a youngest, a nau tum pen hi a, aman a pa simmawh kha ahih manin ah, a pa huai kha lo ahih manin ah, a pa khanlawh ciangin Ham suan le khak ci nawn lo in ah, Kanaan in sila hi hen ci hamsiat ahi ve. Tua pen bang hang hiam? A ki-upna ah hih hun in ah a ta Kanaan tawh a pa i zukham mu lian hi cih pen a tamzaw um ahi. Tua hi ciangah a Ham hamsiat nawn lo, a tapa tawh tonkhawm a, a tapa tawh omkhawm, Kanaan i pu Ham i pa Noah omkhawm ahih manin, a pa, a pu Noah in Kanaan hamsiat hi ci. A hang in ah ta nei nai loin Kanaan cih ta om kei leh a pa in a om lo hamsiat thei lo ding ahi ve. Tua hi ciangah Kanaan ci tektek, sila in om ta in ci. Lai Siangtho ah sila kammal a lawh masakna hi ah, hih mun hi. Tua hi ciangah tuni in ah hih bangin ah a hamsiat pen a tapa Kanaan tawh kihel hi cih mi tampi tak in um. Ken zong um lel ing. Bang hangin um thei hiam cih leh, tate min lawh ding om kei leh, piang nai kei leh Kanaan ci thei lo ding. Hong hih suak in a tawpna Noah ka at, Lai Siangtho a ki-at dante in a piang masa dandan in ki-at lo hi. A ki-at mite tangthu a pian laitakin ki-at lo hi. Kai, gentehna nga ding la, Kai a taina gam min Nop hi a, aman Nop gamah ka tai hi ci loin Moses in Nop gamah a tai hi ci hi. Tua in ah Kai taina pen tua hunin gam min om nai lo thei zong om khin thei hi. Ahi hanga Moses a at hun ciangin gamin om khin tai cianga tai hi ci-in aman at a. Tua zawh kum 1650 khit cianga a at ahih cianga tua at a om khin ta ding e. Tua ahih cianga tangthu pen a neipan at lian hi lo a, tua zawh khitte at ahi ve. Tunin hih i pawlpi tangthu tunin at lehang i leihsa hi piak kul ahi ve. Ai a kipatna hi lai hi lo. I pawlpi upa zong at leng tuate kipia thei lo i piak leh tua hun beisate a pia zong om de ve. Tua ahih cianga tangthu i cih pen Israelte tangthu pen a atten mi ah a beisa kum beisa pek a at ahih manin ah hih a ki-at tak ciangin Noah in zu a kham a in a paikhiat bek thu hi nawn lo a ta nei khin kei leh a ta Khanaan hamsiatna pia thei lo ding hi cih pen tangthu kante Lai Siangtho kan dan hi. I genna khempeuh Topan thupha piaksak ta hen uh. I gen khia lam le Topan maisak hen la, minthanna pahtawina khempeuh Topa Jesu in tang ta hen uh. Khutbetna tawh worship te muak ziahziah ni el ni. Halleluiah. Mai-ah Babel tausang kikum ni.